إيه azul fellawen s umata, ṣaḥa lefṭur-nwen, Remḍan-nwen d amerbuḥ incallah. Aql-aɣ dagi srid si tzeqqa n lsinima Ǧurǧura akked ass-agi nekk teẓram une soirée spéciale chaâbi, c'est la dernière soirée donc du mois de Ramadan. Netta zdat-neɣ ihi Ccix Muḥemmed Lɛemrawi. Muḥemmed Lɛemrawi, azul fell-ak. Azul a Ḥamid, lɛeslama-nwen, lɛeslama dina ṣaḥa lfuḍur akked وشي يتوالي ثورة زيد نقول لهم بالعربية السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. اليوم رانا في la salle Djurdjura مع مديرية الثقافة ولاية تيزي وزو ودار الثقافة، soirée شعبي. ان شاء الله نديرو شويه شويه قصيد شعبي ونديرو شويه قبيليه، بما انه رانا في la Grande Kabylie, c'est normal que ما لازمش نساو يعني التراث ديالنا و la culture ديالنا. Voilà, donc c'est un spectacle organisé sous l'égide de la direction de la culture et des arts de la wilaya Tizi Ouzou, ainsi que la maison de la culture Mouloud Mammeri de Tizi Ouzou. C'est un spectacle anda ara yeḥḍer aussi notre ami Cheikh Saleh Maamar, donc qui passera tout à l'heure. Donc c'est un spectacle qui débutera à 22h. Il est gratuit. Donc pour tous ceux qui ne sont pas encore là, nous vous invitons à venir pour y participer et assister. Sinon, la page va vous donner la possibilité de voir le spectacle online. Alors, Cheikh Mohamed, انت زايد في دلس. انا وليد دلس، c'est normal que يعني d'ailleurs حنا دلس من زمان on était كنا تابعين la ولاية تيزي وزو، لان انا كنت مثلت بزاف la ولاية تيزي وزو. حتى 1982 باش ولات ولاية بومرداس. يعطيك الصحة، كيما كانت 84 باش ولات بومرداس. Alors انا كنت toujours on faisait les concours de ولايه كامل autant que حنا on était تابعين la ولاية تيزي وزو. Chaque fois que je participe, on classe premier et on représente la wilaya Tizi Ouzou pendant des années. وحنا تيزي وزو ما نستغنوش عنها، يعني احنا من بكري نحبوا تيزي وزو، مازلنا on a notre public اللي يحبنا ونحبوه. C'est un public mélomane اللي ذواق، يعني كاع الطبوع و la chanson شعبي بصفه خاصه، لان la chanson شعبي خارجه يعني من la تيزي وزو. كاع les anciens، الحاج محمد الله يرحمه، الحاج الرزاق، الحاج النوار، عمر الزاهي، بوجمعة العام قيسي، قائمه كبيره حتى la génération تاعنا، مسعودين، يعني كامل. Voilà, donc انت à l'âge de نقولوا à l'âge de 6 ans déjà بديت inscrite في وقت في la maison jeunes تما في دلس، تما تعلمت justement le chant et la musique aussi. Mais beaucoup plus tard, c'est-à-dire حتى 1979 باش بدات la carrière تاعك artistique avec la participation تاعك في الالحان والشباب. Je pense que حسيب عمروش était avec toi à ce moment-là. On a été ensemble, انا وحسيب عمروش. D'ailleurs, on était هاني شافي في كي درنا واسمها Le concours. Le concours هذاك. Il y avait 800 personnes. On était 8، يعني كنا خرجنا 8 من Ouais, la sélection était difficile. Malheureusement انا ما كملتش. Ah, ما كملتش. انا j'ai participé في هذيك كي بدينا وبعد ما كملتش parce que y avait un festival واحد اخر تاع الاندلس في تلمسان. رحت انا ال festival تاع الاندلس، يعني c'était كيما قلت خويا حميد، c'était les débuts تاعي في la carrière Carrière artistique. Artistique. Et puis en 86, en 86, ديت le premier prix pour le Festival national de la chanson populaire. 85. En 85, الله يبارك. Ça fait quand même très longtemps. Hein. J'ai le premier prix كيما المهرجان الوطني للشباب. Oui. D'ailleurs, on a participé، كان في الاندلس الشيخ عمر دريس اللي كان حاكم ربي يذكره بالخير ان شاء الله. الاندلسي تاع تيزي تيزي وزو. ومن بعد on a représenté 86, on a représenté l'Algérie en France. كنا مثلنا الجزائر في فرنسا، مثلنا ولاية تيزي وزو والجزائر. والجزائر. La wilaya et L'Algérie. Et puis en 89, c'est ton premier album, Mon ta premier première album, cassette. C'était en 89. وين درت quelques, j'ai fait six chansons تاوعي, paroles, musique. جزائرية. ليام parmi les chansons هذوك. C'était ma première expérience. وين تلاقيت بكمال مسعودي الله يرحمه. C'était la même année هو دار sa première cassette ثاني، دار sa تركيا تما on est devenus amis. يعيطوا لكم les frères jumeaux. والله غير justement on est devenus ربي يرحمه. ربي يرحمه خويا كمال. Et puis là, en 97, justement, طلعتوا un duo مع كمال الله يرحمه. 96, on a enregistré deux duos. On a enregistré trois duos. خليها تعمل ما بغات qui est connu par le grand public يعني تاعنا. طالب تاع ياسين ياسين وعابد. وعابد, oui. طالب c'est paroles domaine public يعني تراث. شنو يا طالب وحرمت بك نعاسي c'est les هذو هما اللي Les duos, درنا. les trois duos, ouais. ومن بعد c'est normal، ومن بعد كيما نجي وحدي c'est normal, j'ai beaucoup de chansons. دوك رانا مع les réseaux sociaux, c'est normal، هذا هو الوقت. الوقت لازم تبدا انت على حسب Exactement. pour notre public باش ما ينساناش. رانا نديرو j'ai ma chaîne YouTube ديال تسمى ديالي. واسمها؟ محمد العمراوي. محمد العمراوي, OK. اللي راهم يتبعوها يعني بزاف وراهم رانا toujours نديرو جديد. Très bien, on est toujours طالعين. très bien. والحمد لله واليوم رانا في تيزي وزو يعني اللي نحبوها بزاف ونعزو يعني الجمهور ديالها، ورانا رايحين مور التراويح ان شاء الله نبداو الحفل. وكما قلت الحفل راه gratuit اليوم comme c'est العيد يعني. لا بيت العيد, oui. Alors دابا gratuitement نقولوا كاع لحبابنا اللي يحبونا في تيزي وزو، نقول لهم مرحبا بكم. مرحبا بهم, oui. باش يشرفونا السينما جرجوره. هذا واش نقول خويا حبيبي. Voilà, juste باش نزيدو نكملوا حاجه، ta première chanson kabyle, ça a été في l'album تاع 1999. Donc après, il y avait un hommage aussi à الحسناوي. في le même في ال même album. J'ai fait deux chansons جدد. ايولي que j'ai demandé يعني mon ami كان حسن احرس. Justement, حسن احرس هو اللي دار les paroles. انا اللي قلت له je lui ai demandé de m'écrire parce que انا ما نكتبش بالقبيليه. كتب لي deux chansons ايولي في ايولي ولد سمكري في فاسي قاعد نسوف و deuxième chanson حملاكم. حملاكم, oui. حملاكم. Et en même temps, j'ai fait un hommage à nos anciens les chanteurs, les chansons, les chanteurs kabyles parmi زروقي علاوة، تسكور، ولاش زهر ولاش فريد علي، محسن بن عيد تاع قبل شحال مزيان. يعني درت الشيخ الحسناوي. الشيخ الحسناوي فاطمه. J'ai fait pas mal de, c'est normal, c'est notre culture, il faut pas لازم كما يقولوا حنا اللي نحتفظوا بها الاجيال الجايه. وهذه هي c'est notre Et puis il y a une dernière chanson, vous l'avez composée غير كيما, vous avez chanté بوجمع ناقص فيها وعمر زاهي. Et aussi, il y a une musique تاع معطوب الوناس أين أين. هذيك la chanson c'est هوا هوا. هوا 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 يا الزمان. يا الزمان. هوا هوا يا الزمان. الزمان ما عادش الزمان. هوا هوا يا الزمان تلفت لي الرابعه من السبوع عمرت لي قلبي بالمحن داخل القلب وضيقه الضلوع، كل ما نقول طريق رهبه تسبقني وتضرب بالقطوع، نتبسم خطره في الزمان وتمسح لي البسمه بالدموع. La chanson هذه les paroles تاع صديقي العزيز ياسين عابد. La musique درت لها موسيقى جديده انايا ديالي، ومن بعد شفت j'ai hésité، عاودت قلت en tant que الاغنيه راهي تحكي على زمان، قلت علاش ما نديرش ناخذ les musiques تاع زمان تاعنا nostalgique باش اللي يسمع يتفكر زمان déjà بالموسيقات ويتبع بالكلام. Alors واش درت؟ j'ai fait درت محبوباتي الله يرحمه امان الله على الزمان اللي غناها شيخنا بوجمع مع قيصر الله يرحمه. Deuxième تاع اللي خدمها عمر الزاهي الله يرحمه. ديك الشمعة اللي حرقنا درتها en introduction. Puis le couplet. خدمنا مع طوب الناس الله يرحمه، j'ai fait le couplet ايناين. J'ai fait هذاك le mélange وعجبت يعني الجمهور يا ربي. C'est magnifique. D'ailleurs j'ai C'est magnifique. Ouais. يعني شفت le nombre de vues اللي شافوها. Je m'attendais pas يعني personnellement. Ah, c'est magnifique. يعطيك الصحة. يعني حاجة J'espère t'emmener à la chaîne. Je ne sais pas si elle est dans le programme, mais elle est vraiment magnifique. Mais l'essentiel, الحقيقة يعني je te souhaite vraiment un bon spectacle شيخنا. إلا عندك كلمة أخيرة pour le public de Tizi. خويا حميد، واش نقول لك، يعني انت من القدماء تاع d'ailleurs كي شفتك فرحت. Oui. Mais là, c'est normal, les justement. anciens de la maison C'est de la vrai. culture اللي كنا كانت حسن الاستقبال يعني تلاقيونا يعني بالفرح بالسرور وتهنيتوا فينا يعني ما كان واش نقول على دار الثقافه. Merci. يعني المديره وكل المسؤول خدامين يعني تاع la maison de la culture، la direction de la culture تيزي وزو و le public تاع تيزي وزو. انا قلت لهم باللي c'est un public يعني ذواق. ذواق ما شاء الله، ماشي كي زعما يسمع le kabyle، لا، يسمع tous les styles. يذوق كاع les styles. سواء في ال moderne ولا في الشعبي ولا في الحوزي ولا في السطايفي، تجيب له n'importe quel style، il écoute la belle musique. C'est un public qui sait apprécier la musique. Alors انا كل ما يعني كل عام ندير في تيزي وزو، chaque fois نجي تيزي وزو نجي avec un grand plaisir. مرحبا بك كل يوم. ونجي بالشوق، يعني نجي باش انا ندوق Ouais, ça fait يعني من plaisir. قبل الجمهور. سوا سوا. انا ندوق le public يعني قلت لك روعه. Très bien. وان شاء الله نكون عند حسن ظن الجمهور. إن شاء الله, voilà. Donc, on vous souhaite un bon spectacle, chers auditeurs. Tout à l'heure, donc, pour le live, et voilà. Donc, tout à l'heure aussi, on aura un live, une interview avec Monsieur Salah Maamar. Restez à l'écoute. Merci bien. صحة الشيخ. يعطيك الصحه.